Kaldı. Elhamdülillah. Kaldı. Şu arkasına attım lan. Hadi yürü gel. Gel. Bas. He. Aldım. İyi hadi gözün aydın. Kaldır bayım. Nasıl? Moncik. Oğlum. Allah var ya. Duydum iyicene. Anlamadım. Gitti sandım ama. Bir bak köpek vermeye durdu ondan sonra. Kamerayla kapattıydım ama. Çövüyordum tam. İyi. Istırap bile alemin. Olay ne yaptın? Köpek mi yaptı olay? He abi ya, parçalar böyle ya. Ali bir gel keklik kuzum şuna bakalım. He? Tüyler şozda döküldü ya. He? Ha işte buraya vurmuş. Daha tüyleri buzda da kendini ezdi. Ha işte burada. He? O kadar düşmüş mü lan? Oo, iyi boğulozmuş.